Ndiye zikuyenda bwanji ndi amoto? Amene wanso alipo akumvawa abano, ah, pena pake zinthu zake zomwe zandikayikitsanso. Akulu aja ndaphuma, ali ndi phuma kwambiri ndi nkhani zakukwati. Nde pena mtima wanga pena umakhala ngati umadzakayikira, pena umakhala ngati kuti umadzakhulupirira. Mano, ah, phuma lake lobere ukayikitsa patumwa. Tazingopitani kumzipanga zanu. Ero ndizipitani. Iwe. Ola amayi atamabwerapo kupesana sirisi chataliya. Amayi iwo ndibe nayo filimu, Jafali iyo ndibe nayo filimu, iwonso ndibe nayo ntchito. Tazipitani apa. Iwe ndizipita kuti. Ah, internet. Iwe ndisimakopa. Ah, tazipitani. Kuno. Ah. Mama chief. Ntchito inuyo? Eh eh, mwayamba ntchito kuti? Ndiye sindipelekeza. Kufika amafika choncho pakhomo ana ubwelera nkhondo. Ama, sinabwerere nkhondo. Ine ndafunsa kuti Lekeni ali kutiko. Ama, mufuna ndifike mwa mtundu wanji? Patu ungofika ulomoni kuti anthu mwazikopo bwanji pa ungofika Lekeni ali kuti? Amatero Patu? Ama, mufuna ndipaseni moni? Eh? Moniyo tipasane pomaliza, chifukwa zimene ndabwerera ineyozo ndiyiwala ndikamba kupereka moni. Ali kuti Lekeni? Abwera ngati nkhondotu, anga mwabwererani kuti kapena kaya, eh, ati mchani? Koma kwenikweni Lekeni sindikudziwa towalowera kuti ko wangochokapo ndekawapita kuti khala kakuona kuti akuchita manyali ndi manyazi izimene zachitika zija. Si zomwe ndinkanena zija zimenezi. Ndikayankhula muli Patuma ndiolongolola. Patuma safuna kuti Lekeni azikhala pamudzi pano. Zimenezi ndiye ziyani, ama? Komano pena pake munthu nyengo zimene akudutsa zimapangisa munthu kupanga zinthu zosangosoka. Ndikhala naye pasi ndimfunsa, sisingangofikira kungoti iye mwakuti sitikudziwa kuti kodi iye mumutu mwake mukuyenda nyengo zotani. Nyengo zimene adutsa Lekeni niyo muzidziwa, munthu uja atadutsa nyengo zowawa, Patuma. Nde sitingangofikira kungomuweruza. Ndikhala naye pasi, zimenezo zindisire nine. Kutoko mukulingaliranso zoti mukhale naye pansi? Angamatitita. Ii, amayi, adzipita. Eh? Anyamuke. Makachaso amene akumwawo azikamwera kwawo. Kutoko amene anali kwawo pamakhalira m'mabala. Izimundikuuza kuti singangofika kungomuweruza munthu. Simfuna ndimuone. Amapanga choncho. Mfuna. Amatero. Ama, ndipange bwanji? Tandiuze. Tifufuze kuti kodi champangitsa iye, iye anamba kupangapo zimenezi wamwapo kachaso. Takhala naye Lekeni pano zaka zambiri, mukudziwanso imeneko zimene udutsa iye kuti lero ndi lero basi munthu akapeza kuti akumwa kachaso. Kodi Lekeni anakudyesani mankhwala? Lekeni anandidyesa mankhwala ineyo? Iye anakudyesani mankhwala? Chifukwa Chimene mukumuyikira kumbuyo ndi cha Sindikumuyikira kumbuyo, sikuti kapena zimene wapangazi ineyo zikutisangalatsa. Muli ndi vuto loti simufuna kumvetsera munthu akayankhula. Ndikuwuzeni ichi, zimene akupanga Lekeni zizi, kuti ndipange ineyo munakayankhula kwambiri ndipo munakandizazira koopsa. Koma akhale Jafari kapena Lekeni, ayi, mtima wanu umakhala kuli zii. Kutako kuti munene kuti mumuyankhula, sikutinso mumuyankhulanso za nzeru, ukhala mtima wanu uli zii. Ndikuwuzeni ama, amene akudutsa mu nyengo kunja kuno si Lekeni yekha. Nde ndikufunseni funso ili: kodi aliyense amene akukhala kuti akudutsa mu nyengo azipita kukachaso? Onse aja zikakumana mmakachaso, tizikakambirana mavuto kukachaso? Ndekuti bwezi dziko likuyenda bwanji, ama? Zina zitosamayikira kumbuyo, chifukwa amene mmamuyikirira kumbuyo Lekeni nchifukwa kamakhala ndi mphamvu yoti akhoza kunyamuka pa khomo pa apongozi ake kumapita kukamwapo. Zimakhala zosiyana nyengo zote. Hey. Lekeni tu mama makachaso akeyo, ndikukhulupiraso kuti ndi Jafari anakumana konko kumakachaso. Iya, musati kodi nimayenda ndi Lekeni? Yeah, koma ndikutsutsa kuti Jafari anakampeza Lekeni kukachaso. Koma anakumana naye kuti kujuga paja. Amamwa kachasu ye ujayo bwezi titaona nthawi imene ndimakhala naye pano. Munthu uja ndakhala naye nthawi itali pano paposa iweyo. Iwe umangobwera kwa munthu uja ndikumudziwa naye A to Z. Neso ungangomweruza munthu kuti, "Ah, amene imwe kuti tione kale kuti chimene chasitsa kuti njovu ithyoke nyanga ndi chani, champangisa Lekeni kuti azipita azikamwa kachasu ndi chani?" Kodi utakhala kuti ndiweyo oli iweyo, eh? Utakhala kuti mwamake wangopita kwa wangomva mphekesera amene ulili kuno, ungomva foni kuti Goodson ali mkazi pina pake, subalalika? Ama, nyengo pamoyo wa munthu unalonse zimabwera, zimabwera nyengo, koma not the way you handle it. Do you think kuti awalezera kumene kuchako akagona pakakachasocha amuna ena satenga advantage? Basi, ndiye ndingomanga sanga mutu ndikapezeke kwa ukachaso fari Goodson apeza mkazi. Ngati imeneyo ndi vuto la Jafari, chifukwa iye zonsezo akuchita chifukwa choti zimene akuchita Jafari, bale wakoyo wayambisa zonsezi ndiyeyo Jafari. Ndiye ikhale Chifukwa 50-50. Jafari akakhala wangodekha kumene wapitako, mwina iyo jasakakhala malingaliro amene uya ndikuja taija nandira foni akuchita kumoti ati, "Ndine mfazi, ndine mfazi." Ziwaja zikhoza kumbakizaso munthu kukhala kuti mwina mwake kubalalika. Tisamweruze iya. Inetu sindikukana, ndikufunsa kuti ndiye solution, ndiye ndikukama mowa. Ndikukufunsani, kodi Jafari atakhala kuti ali ndi mtima kuti afuna adi kubwerera, simukuti adzabwera kunoko kuli mkazi ndi mwana wake ndi mayi ake? Atafuna kuti abwerera kuno, adzapeza kuti Lekeni amakakhala kukachaso kuja, zingakhale bwanji? Zikhoza kuonekano nthawi yomweyo, koma papa ine singankhochita chilichonse, sindiyamvapo chilichonse. Kodi anthu akalakwirana ndiye kuti izikhala 50-50, ine ndilakwe, iwe ulakwe? Sindikutero. Iya, ndi zimene mukutanthauza kuti anayamba, yes, anayamba ndi Jafari, koma uwu ndiye ungakhale kuti ndi chinthu chabwino amene ndinene kuti ndi chinthu chabwino chonena kuti munthu wakulakwira, ndiye kuti basi, chifukwa wandilakwira ndikapezeke kumakachaso? Chifukwa ichi ndi cha chiyambi cha uhule, chifukwa kumene kuchako munthu ukalamba kumamwa mowa kamakachaso kapena china chilichonse chimene ungapange, ungaganize pa nthawi imeneyo, ndekuti mind yako sikuyenda bwino, ndekuti ukhoza kumapanga china chilichonse chimene ungakhoze kupanga chifukwa kuti iwe uli m'mavuto. Sayiwale kuti amayesewera juga magulu azimayi ake omwewa osalongosokawo. Ingothokoza kuti Jafari ndi amene anamukwatira nkumkhazika pasi, koma simukuziwa kuti mene amakhala pano amatizwe mwakamwaka makachaso akewo, chifukwa lero ndi lero munthu osamwa mowa sangakangofikira kukamwa kachaso. Mimowa yonseyi kangofikira pakachaso. Ndakumva, ndakumva. Ndemo akabwera Lekeni ndikumuuza kuti patoma kuti uzipita zachibwana nesinimafuna. Mukangobwera samuzamuze nokha, ifani zindivuta kumuza. Iya, inanga ndikayamba kuti ndimuuze kuti pachimani ati, "Hey, musamvere apo." Ayi. Kachata amapanga zakuti ndiye sindikufuna munthu apange intervene. Chabwino, ndimuuze ndineyo Lekeni adzipita, muze. Mukangobweraso. Zachibwana ndimadana nawo. Wayiwala ambulera wanu wa. Ayi, sinabwera ambulera. Ambulera isi wanu. Ayi. Hey. Ayi, Apo mandilekeni. Ah, amfumu. Ah, ah, mphanga, kuti ulipo? Ndilipo lafu. Ah, wachita bwinonso kubwera, ndimakufuna iwe. Takhala apa. Bwanji? Nditakatengeni lukena kake kuti zimwe apa apano. Musadandaule mphanga, Christmas ndakukonzekerani kuti musangalale kuno kuna panga. Oh. Ah, ndibwera. Eh, okay, yabwino mfumu. Eh, panga, sangalalire kamene. Cheza mfumu. Sure, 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 sure. Tsono iwe mphanga, bwanji kulimbana ndi mkazi wa mwini wake? Ndikukhala bwanji? Afumu, kani nkhani zake ndi zimene zozo. Tazikayeni kayi. Amene tips musanene kuti ndizisiye ayo. Nkhani itu yamveka, ndiyoona kuti mkazi wa mwini wake. Zisiyeni zimene za mwini tips. Akupatsani mavuto amene tips. Matunerera mfumu, ndikumadabwa kuti anthu akumangokamba za ineyo, kukanika kupanga zawo. Bwanji, vuto ndi chani? Amene tips, kazi itu ndione. Kazi itu wa mwini wake. Zisiyeni, zikupatsani mavuto zimenezi. Amfumu, ine ndi sindizotika apa pandingafotokoze kuti bwanji. Okay amfumu, fa ndikuuze moona mtima, andimve, mkazi amene uchaso amoni, andimve. Ndiye ndi wandani? Omweyo. Oh, ukunena monayo? Inde. Olo munthu wake yonse mutati mwamufunsa kuti anisoni chimodzimodzi. Mkazi amene uja tundu ayinira mfumu. Amona anangotulukira uko basi kubwera kutenga madzi aja. Mwaona? Ndapapa amoni wazigeba uko koma madzi amene aja ndake. Ai, akuna chips koma amoni mumamuziwa bwino bwino. Inu afumu, amene ndimafunsa so machitaso kufunsa inu amoni sakumuziwa ni ndani. Hmm? Ngati iye uja amamuopa tu anthu ndi ndikomweko. Sineyonso pano kalekale tumene uja. Mkazi amene uja ndiwanga, ndiye pano patu mwana uja toyamba ntchito tu. Ku chess chanchani short. Enu, zingoflexa, December ine lizingosanga chani. Mazi amene aja, mkazi wakusamala ngati amene ndiye mukanene kuti mwa mazi ayina amene aja. Lizingoflexa, wewe apa pasonera ni sakaso mumati nthawi inake munthu anadukira kugwira foni funa ngovimba pano. December imashanganiza basi. Mkazi amene uja ndiwaine. Koma chimene ndingakulangize nkhani imene isitha bwino. Zimenezo ndio ziziwe kamayenda. Nkhani yake iti. Tazisiyeni zimenezo na mfumu. Tenti zisiyeni za amonizo zitipwetekesa mutu. Tenti kambe zina. Ziti zisanthawi kwepesi. Nazi ngati amene aja na mfumu, ayi mafumu makhalapo nyamata mukuziwa kaleno. Eh? Nkhani ndiona. Mkazi ndi wamwino wake. Zisiye. Ndwanga, bayoza ndwaine. Mazi ayina amene aja. Ayi ni mwana wanga nawe nakangusiya basi. Amai chips, musaone kuti ndingozisiya. Nkhani ndiona yachukadi, mkazi ndi wamwino wake. Musiye na mwene. Zikupasani mavuto zimenezi. Sitayeni zimenezo mfumu zikumvesani mutu. Ndine amene ndimaganizira mazaona kuti nyumba ichi kufunika pena pake nigwira apo ndi apo timatachapo tinatake oipanga kuti nyumba ichi at least limene ndinaionera tsiku limenechi unakuigwiragwira pena pake kuti at least zioneka kuti pakhomo basi pena pake zioneka mwa nyumba. Koma kwanu manyumba keji yanu kapena yanu? Kuri nyumba mesa nyumba ichatiza kaya rose chifukwa kuti kumene ndikubwera kuti tizikhalira limodzi. Eh, chifukwa ngati inuyo ndine tokhalira limodzi ndikuti nyumba icha ndi ya rose muri ine koseni yanga imakhala kuti pano pamene kumachitikira amwe anthu amachitira mafunction mwina mmanyumba chanchani. Eh, ndi anthu akabwera pamene pacha kuti muli timafunction tina like at least azione kuti panyumba kuti inde zabwino bwino basi. Eh. Zikuoneka nthawi yomweyo. Eh, Abiso chani sawa. Hello. Yes. Iya, kodakulu kunja atu kwavuta inunso mukuziwa mmene kulili. Ndiye mukanadekha kaye. Inuyo muziyang'ana ineyo. Ah. Inu basi. Za business. Eh, business tomwe ting'ono ting'ono. Zingoflexa umangomudikira abwere mugezibwera kunyumba ndikaphika zakudya zabwino. Tidye. Eh, hello. Eh, wandisowa kale nthawi yomweyo. Kuimba foni kutu unoko unoko kuli chimvula mazuwa chimvula ndiye panopa ikugwa ndiye ndi nyumba yanga ndiye panopa ndikunena pano yonse yamalizika ndiye madzi tu paliponse ndiye apapa utoko zeru ndiye zanditha kwatsopano kuti ndiye ndipanga bwanji. Ndeno ndinali numaganizo nditokamba. Eh, yankhulani, vuto lani? Roba papa, ndiso pano ndasowa mtengo wokwira. Api pali? Ndimati ngati nkutheka kuti lero mwina ndingobwera ndizagone kwanuko, ndingopeza nawo malo lero, then ndikuti mawa anyamata akhala kuzokoza, ndikhoza kuchoka. Kodi Ayi, ngati zizovuta ndikuti a basi. Kodi mesa paja munkati zoti muli nditi manyumba tinanake talenti? Siyani, musachite ku musadandaule, ndikuti apapa ndiona ine amene ndingapangire, musachite kufinyika ya. Sikwalero, simati kwalero lokha? Lero lokha atu basi. Ah, ndi mutha kubwera. Zikomo kwambiri. Bwerani. Zikomo. Ndizokutaso ipati kumwe amene amene zinazaso kuti chani kuzakeso. Mukazaziwa kuti komwe ife tachoke, muzasiya kutida, mzayamba matipempele ambuya zitiyende ngini zititeke tisinje malevu tipushe komwe ife tachoke. Ambiri mwanza tukunwa mazikonda woka amayamba kuzonda ngini kayamba kukonka amafuna tiziflopa zinthu zathu zizilopa siwapempha zitinyoza pasi pa mtima azikondwa. Komwe ndachokera ine lusoli mchilango amakondwela zobwela kumanyoza zinthu zawo azichemwali sukulu sachita bwino kwambiri misinkhu yambiri imakatela nzikwati. Pomwe ndachokera ine chilungamo chinatsa mundende munazaza ndi anthu osalakwa ati mabwana samaba amangomenya blanda amphawi milandu ndi mafuta amangopaka kusowa chikondi kwa anthu ena kunatenthe. Ndasema zosamba manja papo. Eh, tapana liyangu. Mpaka mizani beni. Odi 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 odi. Kuno. Eya. Ikani. Alendo, alendo, alendo. Ii, ndiye alendo ulima atu apezerera tebulo yonse. Moyo nzabwino, nzoyipa, zopinga, zopinja zina, maso kufilisa nsangala zina, kulilisa zina, nzosapanganika zabwinonso kumayamika. Sinthawi zonse ndimabwera chabe, pena ndimaweza ikati ikati mwayuda waleza oona nkumati mtendere wameza mavuto mtimamukanaleza kusenza zolemera usaphwekesa polemera usapapeza polekera mavuto atakulekera chimwemwe chathu nchokokere.